Mobil nggak DJ berada di jalan motor apa motornya? Mobil gunung cina guys. Pakai motor gunung. Kita ngevlog pakai HP guys. Pakai apa? Guys, aku teh capek guys. Lelah aku teh. Lelah hayat. Mana suku aku telecet ini teh. Masih jauh. Jauh guys. Cintaku padamu. Bucin. Lumayan ya Allah. Seperti mengejar cinta tanpa kepastian. Edan. Halo guys. Halo. Kita berangkat dari rumah jam 7. Berembun. Sekarang jam 10.12. Mantap, perjalanan 2 jam. Capek guys. Yeay, jalanannya gini lagi. Masya Allah, pemandangannya guys. Yuk, semangat. Ayo, semangat. Iris mau nungguin. Alhamdulillah sekian lama 2 jam jalan. Dan akhirnya sampai juga di tujuan Curug Ciberem. Mantap. Sampai guys. Ini kita baliknya. Nah, kembali jalan.
guys.